lolemba sabata ino tataya ndithu munthu wamkulu kwambiri kumbali yokhuza ndithu chikhalidwe, kumbali yokhuza zauzimu, Father Claude Butcher achisale amene adatisiya lolemba kumene kundi ku Kamuzu Central Hospital mu mzinda wa Lilongwe, ndipo thupi lawo lanyamulidwa kuchoka kulikuni kumene analisunga, kuchoka kumeneko kufika lero kubwera kuno ku Muwa ku Dedza. Nde tili kuno kunena kuti tikupaseni chithunzithunzi cha mmene mwambo ukhalire, chifukwa Father Claude Butcher achisale thupi lawo lilowe m'manda mawa kuno kukungoni kumene ndithu kunali kumuzi kwawo. Iwo muzichitochito zawo zonse, mukukhala kwawo konse amakhala kuno kukungoni, ndipo kuno amagwira ntchito ndi anthu osiyanasiyana. Pansi pasipo mukumva nyimbo chifukwa thupi la Father Claude Butcher lili kuno ku chalichi cha Kumuwa Mission kumene ndithu agone usiku uno. Vanthu akubwera kubwera kuno ndithu kuzapereka ulemu kwa Father Claude Butcher. Nde ife tinati yayi tibwere kuno tizasangalalire moyo wa Father Claude Butcher amene ndithu akhala akuchita chinthu chachikulu kwambiri kuno ku Malawi. Dzina langa ine ndi Sam Banda Junior. Titero kunena kuti ndili ndi Father Brendan O'Shea amene wandangozo amene zaka ziwiri zambuyomu amene ndithu akhala akugwira ntchito. Tinene kuti pamakhala ndithu transition, pamabwera ndithu munthu akasiza udindo waukulu umene unatengedwa ndithu ndi Father Claude Butcher achisale. Atagwiragwira ntchito anabwera ndithu Father Brendan O'Shea angozo amene ndithu akhala akugwira ntchito kuyendesa malo ano mpaka kufikira kuti Father Claude Butcher achisale atisiya. Father Brendan, mwina titero kuti madzulo opambana kapena titero kuti usiku opambana? Ndi siku opambana ndithu, chifukwa lero tikukumbukira munthu wamkulu, tikukumbukira munthu amene anabwera kuno ku Malawi pa zaka zambiri. Kuno ku Malawi nalikoposa zaka 50 ndi anagwira ntchito ya mumpingo, koma makamaka tikukumbukira bambo Chisale chifukwa cha khama lake pofuna kusungitsa ndi kuteteza chikhalidwe chathu kuno ku Malawi. Chabwino, tili pamenepo Father Brendan O'Shea, you've known Father Claude Butcher achisale for a very long time. You've taken over the work that he started. He dreamed of a lot of things, putting them through here until he established Kungoni Center of Culture and Arts, and he's worked with a number of people. What can you say about Father Claude Butcher achisale? Father Claude was a missionary. He was a missionary of the Congregation of the Missionaries of Africa. And the charism, the spirit of the Missionaries of Africa is to be all things to all people. When a missionary is sent from their home into the mission land, they are encouraged to enter into the lives of the people, their history, their culture, kaya zochita zosiyana-siyana, khalani pakati pa anthu. Mudziwe ndithu mbiri ya anthu, khalidwe, miyambo, zonse. So, bambo Claude kufika kuno ku Malawi, anali mtima omwewo ndithu kuti adafuna kuika mizu kuno ku Malawi, osati kungokhala monga mlendo ayi. So we remember Claude for that spirit of being a missionary, first of all. And that spirit of being a missionary generated this love and this passion for all that was Malawi. He seemed to have come to Malawi and found his home. And that's why for the last nearly 15 years he hadn't gone back to Canada, because for him, home was Malawi. His history had become the history of Malawi. So that's how we remember firstly Claude Butcher as a missionary, as somebody who immersed himself in a culture, a very different culture, and wanted to be one with that culture. But we also remember somebody who has done incredible work in promoting the history and culture of Malawi. I think we're very lucky this evening that his last resting place is in this church
it is a prime example of a church that is appealing to the whole idea of enculturation, this whole idea of dialogue between culture and faith. Claude and the Congoni team were asked to decorate this church in the 1970s when it was renovated. And they sat down and reflected how can they bring the people's lives, the people's history, the people's spirituality into the decoration of this church so that that remains alive for generations and generations. So blessed are we to be in this most beautiful church, which brings in many images and many memories of Malawi history and culture, and also brings that faith of God and Christ alive amongst us. Before we interacted, you were just sharing with me. If we go behind and we look at the coffin that we have the remains of Father Claude Boucher, you are saying something very unique in terms of how the coffin has been made and what is just on top of the coffin itself. Probably if you want to share that. Well, I think the coffin is very unique. The coffin is the work of over 30 carvers, because at Chisali he spent a long time working with people of different skills, but especially carvers, because Claude was an artist himself, and he wanted to instill that love of art in the people, especially here around Mua. And I think carving was the best example of that inspiration that Claude had for people. So when the carvers heard the sad news of Claude's death, they came together and were very eager to put their talents at work to create the final box that would hold the body of Claude. So it took over 30 carvers for basically 24 hours non-stop to create this beautiful piece of art. And on top of the coffin is a carving which was very close to Claude's heart. It was a design that he had created himself. It is inspired by the gospel passage that the seed must enter into the soil and die in order to rise to new life. And we have the image of the dying Christ who died for us, suffered for us, but it is in the suffering, it is in the struggles that we face in life that we gain new life. And so you have the dying Christ and you have the rising Christ. Christ alive, giving us strength and hope. And that is the message very much of Claude Boucher. All right. Okay, and I think there was a mass that was done this evening. Unfortunately, I think we missed it before we even made our way in here. But then, just to give an overview, kuti vanthu tapase chithunzithunzi kuti kodi mwambo uyende motani, vena mwina nkufuna kubwera, vena nkufuna kusatira mmene zinthu zikhalire, kuti mwakonza motani kuti mukondwerere umoyo wa Father Claude Boucher achisali. I think Claude, being a Catholic priest, I think it was the Diocese of Dedza, in which Mua Mission is under, was very eager to give due respect to all the work that he did as a missionary and as a priest. So the highest, I suppose, ulemu that can be given is the sacrament of the Mass, the sacrament of the Eucharist. So Bishop Peter Chifuka kindly accepted to lead this liturgical ceremony. It began, in fact, the ceremony began outside the church, because many Ngoni warriors, dancers had congregated during the day and were eager to receive the Maliro as it entered into Mua parish. So they accompanied the Maliro all the way to the church with much singing and much dancing and much joy, because they have received an elder amongst them who was left. So they wanted to inspire that joy amongst people, accompanying them to the church. They carried the box of Claude into the church, and he was accompanied by this very beautiful Mass. The preaching was done by Father John Kessie, a missionary of Africa, who very much inspired us to follow the example of Claude, to be a person who is committed to where they're working or living, and to be a person who brings goodness into people's lives. So the Mass really added a new element to this day. Yeah. All right. And tomorrow, as will be as Father Claude Boucher tikhale tikuayika mawa, tinene kuti mwambo uyende motani, tiyembekezere kuti kukhale zotani.
Sono mwambo kuyamba kuno mchalichi muno pa 9:30 pamene tiyamba mapemphero oyambirira za mwambo wa maliro. Then basi ngoni ayambanso kuperekeza maliro ichoke mchalichi muno ndi kufika ku bwalo la kungoni kumene abamuchisale anagwera ntchito zaka zambiri anakonza malo abwino kuti anthu angaonetse maluso awo kudzera zamba zosiyanasiyana kudzera kaya masewero osiyanasiyana ndi bwalo lomwelo limene kulemekeza bambo Claude Mawa chifukwa ndi malo kumene kulandira nsembe ya misa. Sono ngoni ndi akhristu onse aperekeza Claude kufika ku bwalo. Ndi ku bwalo akhala anthu ambiri takonzekera nyimbo zosiyanasiyana za chikhalidwe pofuna kukumbukira mtima wa bambo Claude. So tikuyembekeza ndithu kuti khala mwambo wa ulemu tikukonzekera zokoma. Chabwino ndimafuna ndinene pamenepo kunena kuti you did say I was looking at the program and I saw he'll be laid to rest at the Kungoni compound. Probably others would have expected that we'll go to a cemetery to do that. Timaona ngati kuti mwina tipite mwina kuti thupirawo akaike kumanda ena ache kumataona unena kuti mwakonza kuti ayikidwa konkuno ku Kungoni chifukwa chani munaganiza chimene? Yayi ndi nkhani ya mizu ndilanena kale kuti abambo Claude kubwere kuno anabwere kuno osati mongo mlendo koma anakazikitsa mizu pa nthaka ya muwa ndi adafuna kuti malo ake opumula akhala kumuwa ndi anasankhanso malo. Sono adayisisi adedza ansembe onse anakondwere kuti yayi anapeza munthu wamkulu amene anakhala pakati zaka zambiri ndi anakondweranso kuti malo opumula akhala ku Kungoni chifukwa mtima mwake unali ku Kungoni ndi koyenera ndikufunika kuti agonanso kumweko. Chabwino mmene tikumaliza mwina kucheza kwathu Father Brendan O'Shea Angozo tingokumbusana kunena kuti yayi ndi kuyankhula ndithu ndi Father Brendan O'Shea amene wanda Angozo amene pakali pano akuyang'anira malo ano a Kungoni Center of Culture and Arts, malo amene ali odziwika bwino kuno ku Malawi, malo amene ndithu amalimbikitsa chikhalidwe, malo amene ndithu athandizira kwambiri kupitisa pasogolo dziko la Malawi kumbali ya chikhalidwe. Komanso tukamba kunena kuti ndi malo amene Father Claude Buche achisale amene adayika kuakhazikisa kunena kuti yayi ndofuna kuti chinthu ichi chikhale chikuphunzitsa luso lazo jambula ndi zina zotero. Ndiye pano mmene atisiya amene akuyendesa malo ano ndi Father Brendan O'Shea. Mwina mmene mudatenga malo amenewo mumachiona chophweka kunena kuti ngati mmene ali Father Claude Buche anali atayika madziko anali atagwira ntchito yayikulu, chinali chophweka bwanji kapena mudachitenga bwanji kuti mutenge malo ngati amene kunena kuti ine ndikhale director wa kuno ku Kungoni? Sinchita pafupi ayi kuti abambo Claude anachita zinthu zambiri komanso anali ndi maluso ake, komabe ndi kutero ndi moyo dziko lapansi. Ndi kuti munthu wakula ndi kwabwino kuti mala mukuti kaya zonse ziyamba kutsika pansi, abambo Claude adafuna kuti yayi zokoma za Kungoni, mbiri ya Kungoni, maluso a Kungoni ipitirire ndithu osati kuti akala pa stop kuti abambo Claude atisiya. Ndi chifukwa chake anasiya manja manga kuti yayi tengani Angozo muyesetsadi ndithu kupitiriza ndi maluso anu. Sono ayi tavomera tikuyesetsa, komanso Kungoni mwachilungamo si munthu umodzi, pali gulu, pali team ya Kungoni amene akundithandize kwambiri, komanso Kungoni ili kuno kumuwa ndi timagwirizana kwambiri ndi anthu akumuwa, mafumu, alangizi, akhristu, mipingo siyana. Tsono amandithandizanso ndi malangizo ndi nzeru zosiyana. Tsono sindikuopa ayi ndikulimba mtima kuti ayi tipitirize ndithu kuti dzina la Kungoni lidziwike mpaka kutsogolo, kuti akhala malo odziwike pa nkhani ya maluso amanja, chikhalidwe, ndi kuti anthu akabwere kuno anyadire kuti ayi kuno ku Malawi tili ndi zokoma zopambana. Chabwino tikulira tikumva kupweteka kuti Father Claude Buche achisale atisiya sitili nawo, koma tikukondwerera moyo wawo mmene akutisiyamu zaka 83
ayenda ulendo wautali, adabwera kuno ku Malawi kale kuno ku Malawi, koma tinganene kuti wena timanena kuti iye adachokera ku Canada, koma mmene munanena kuti iye munthu uyu ndi Malawi ndithu, chifukwa ngati adabwera kale adayika ndithu pamtima pawo panali Malawi. Nchifukwa chake iwo lero thupi lawo tikulilira muno, komanso tikhale tikuliyika mawa. Mwina mukuona kuti achisale atisira uthenga wanji, atitigwire chana achisale? Achisale ndi zonse zimene achisale adachita kuti anthu ku Malawi azindikire, adziwe kuti kuno ku Malawi tili ndi zokoma, tili ndi zambiri zonyadiritsa ndithu pa nkhani ya mbiri yathu ndi chikhalidwe chathu. Tisachite manyazi, tisafoke ayi, koma tilemekeze ndithu mbiri ya ifeyo kuno ku Malawi, tilemekeza makolo athu, miyambo yathu, kuti zonsezi zingathandize ifeyo kuno ku Malawi kuyenda kutsogolo monyadira ndi kulimba mtima. Ndi uthenga wa Bambo Chisale. Chabwino, mmene tikumalizamo Father Brendan O'Shea, mwina nkukhala ndi mawu wopita kwa mtundu wa Malawi mmene tikukondwerera umoyo wa Father Claude Boucher achisale. I think kuti, these days we're in a different world. We're meeting many different cultures and many different experiences, but I think it's so important as Malawians that we know our history and our culture. It's part of our DNA, it's in our blood, and it makes us who we are. So I think what Claude would have wanted so much, and what Kungoni would continues to promote, is that we should really invest in our history and culture. It makes us who we are, and it gives us the tools to deal with a very different world that we're living in now. We're meeting all sorts of cultures, all sorts of experiences. So we need to know who we are as Malawians. Tinyadire kuti ineyo ndi waku Malawi. Sono kuti ineyo ndi waku Malawi ndimakhulupirira izi ndi izi ndi izi. Chikhalidwe changa, mbiri yanga ndi izi. Kutero tingeyenda kutsogolo monyadira. Osati mofoka omangidwa. Ndithokoze kwa basi Father Brendan O'Shea. Tikuziwa kuti mwatanganidwa kwambiri kuyambira siku limene Father Claude Boucher achisale adatisiya, mwakhala mwina mukukangalika kuthamanga ndiye tikuloleni kuti inu mukapume, chifukwa mawa ndi tsiku lalitali kwa basi limene likhalepo, koma tithokoze kuti munatipasa mpata kuti tiyankhule nanu. Zikongwambire Sam. Father Brendan O'Shea amenewo ndi angozo kuti yankhula mwina mwa zina zimene zichitike mawa. Timanena kuti thupi la Father Claude Boucher achisale likhale likulowa m'manda mawa kuno ku Kungoni. Anafotokoza ndithu zambiri zimene zikhale zikuchitika. Munthu wamkulu amene ndithu adakonda dziko la Malawi kuliyika ndithu patsogolo, ndipo amalinyadira, ndipo mu zonse zimene amachita amasogoza chikhalidwe. Ndikhale ndikuyankhula ndi Robert Kalindiza. Robert Kalindiza ndi mzanga amene ndithu mwina tikamabwera kuno ku Kungoni kumachitika miyambo imachitika ndithu chaka chilichonse imene timati Kungoni Open Day, ndipo yeye wakhala akuchita host mwina chiyambireni ma Open Day amenewa. Ndinati yayi Robert, inu sitingangokusiyani tiyankhule nanu, chifukwa pali zinthu zina ndi zina zimene yeye akuziziwa kwambiri, mmene ndithu takhala tikuyendera ndi Father Claude Boucher achisale. Ndili ndi Robert apa. Robert, usiku wopambana. Inunso Sam, usiku wabwino. Chabwino, iyayi takuzusani, tikuziwa kuti nthawi ino mwina mukadakhala mukugona, koma tinati iyayi timvebe nthawi yopweteka, komabe tikukondwerera kuti takhala ndithu ndi Father Boucher, Claude Boucher achisale kwa zaka 83 zimene akhala ali pa dziko lino lapansi. Mwina iwe ndi munthu amene mbiri yake singasowe kuno ku Kungoni, chifukwa umakhala ndithu kuchita host ma Open Day mmene adayambira. Ukuziwapo ndithu mmene Father Claude Boucher achisale amakhalira umoyo wawo. Mwina tiyambire pamenepo kuti imfa yawo yakukhuzani bwanji? Zoonadi Sam, poyamba mwina mundilole kuti ndithokoze kwambiri ma White Fathers amene awalola achisale kuti ayikidwe kwathu kuno kumuwa. Malamulo awo ama White Fathers salola kwenikweni kuti
munthu ukamwalira uyikidwe pa parish imene umagwira ntchito. Amasankha malo amodzi ngati kuno ku Malawi ma white fathers amayikidwa nawo kulikuni kulilongwe. Ndiye iwowa dale mwawo adalembera achisale kuti ndimapempha kuti bwanji ndzayikidwe kuno malinga ndi history imene tapanga. Ndi atakhala pasi ma superior chifukwa ma white fathers mu dziko lilonse limene amapita amakhala ndi wamkulu wawo mdziko limene amamutchula kuti superior. Nde a superior anthawi imene anavomera kuti palibe vuto inu mukadzamwalira tidzakuyikani kumuwa. Ndiye moti kawirikawiri achisale akati adwala kuti mwatengere ku chipatala kulilongwe kapena ku Blantyre amaoneka kuti sanali okondwera kwenikweni, amafuna adzidwalira konkuno kuti akatisiya ayikidwe konkuno. Amaona ngati kuti mwina adzachitidwe chipongwe kuti mwatengera ku Blantyre ndi amwaliro amene kuja munene zoti ayikidwe kumeneko, kapena mwina mwatengera kulilongwe ndi amwalire ndi mwauza kuti munene kuti muyikira komweko. Koma awa taonani atadwala sabata yatha lachitatu anatenga kupita nawo kulilongwe kumene kuja mulungu watenga lolembali. Ndipo mwamwayi ine nali mmodzi mwa amene ndinali nawo kumeneko, ndipo tsiku limene adatisiya ine ndinagwirana nawo dzanja. Ndipo ndinauza kuti musadandaule iniyo mukhala bwino motidere sikuti mupita kulikonse koma tili nanu kumuwa. Anamwetulira pang'ono kenaka kundigwira ndithu dzanja kenaka nkusiyana. Ine nkuti ndibakapanga zina patangotha mwina 30 minutes ndipena amandimbira angozowa amene angochoka kumene panowa kuti achisale hajatu amalizika atisiya. Sono angozowa agwira ntchito yayikulu kwambiri chifukwa kudwala kwawo konse angozowa amagona pa floor kukamuzu Central Hospital, kumagona popanda matresi kudikilira wansembe nzawo. Chikondi chimene ationetsa ndi chimenecho. So poyamba mundilole kuti pamene tikudandaula ife anthu akumuwa kuno kudedza diocese kuti nzati wathu wapita, koma ndi ayamikirenso chikondi chimene anthu amenewa aonetsa chifukwa zinali zodabwitsa kwambiri kuona mpaka anthuso amabwera ku chipatalako ife tikapitako enanso amabwera amadzazungulira kuti tionani mzungu wagona pa floor akudikilira mzungu nzake akudwala ndi anthu ena. Zinali zopatsa chidwi, koma kwa ifeyo titha kutero ndithu kuti mmene zatichitikira kunoko ndi zinthu ndithu zovuta ngati mmene onakambira muja. Ine kwathu nkuno ndabadwira kuno nadziwa achisale ndili nzaka 4 amataka mabwera m'matchalichimo mati mzungu ndeke nakamati yayi ine si mzungu yayi ine ndine wakuda ndine chisale. Kenaka ife ndana kuti takulira paguwa pompano kumazungulira paguwa pompano ndi pameneno mpaka ndinagwira ntchito pompano zaka 10 ngati historian. So museum china chilichonse chapano ndimapanga ndine mpaka ndinatsazika kuti ine yango achisale ndimafuna nditakagwira ntchito kwina nthawi imene nditapeza ntchito ku MBC ndati andipatsa mawu kuti pitani poti inu kwanu nkuno mudzitipeza koma ndimafuna ndikupatseni mawu akadali mwambi. Chikundu cha nyani chimaoneka mmene chidamerera nyaniyo akakwera mwamba. Kutanthauza kuti munthu ukakhala kuti ugwira ntchito zapasipasipa ndiye mulungu ukukweza wakhala ndi udindo waukulu kaya ndi mboma kaya ndi kuti usakayambe kuwalira azako usakayambe kuzuza azako kaonetse chikondi chifukwa chakuti zimene unkachita uli mwana ukamanyamwa uli wamkulu amakukumbutsa zimene zicha. Zimene unkachita uli mwana amakukumbutsa kuti awati ungakhale ali pa udindo uwu koma ali mwana mwina ankakodza pamphasa kumakuchititsa somanyazi. Ndiye ukakhala pa udindo waukulu pamafunika kuti udzilemekeza ena amene ali pasipa. Ndipo adanenanso mawu ena kuti ukakhala wamkulu usamasambe pa dziwe ndi wana chifukwa pena mkatikati mosambira amatha kugwira malo obisika ndiye usadandaule ifozi putadala ngasi ukusamba ndi wana. Ndiye ndimene ndithu achisale amatiphunzitsira kuno kumuwa mission. Nthawi ina yake timacheza umandiuza za mu tchalichi muno tili muli zojambula zosiyanasiyana zimene adachita ndi Father Claude Butcher. Mwina kungotipasa chithunzithunzi kuti tikaona mu tchalichi muno tikuonamo chani komanso mwina kukongola kwake nkotani mu tchalichi muno. Chabwino tchalichi ino anemanga modabwitsa kwambiri. Ndipo zimene adajambula muno ndi zoti history yake yonse ine ndikuidziwa ifana ndiphunzitsa. Amanena kuti mukalowa ntchalichi ya Katolika muli malo ena timati tabernacle pamene pakuwala kagetsi apo mmene muja ndi mmene amasungiramo thupi la Ambuye Yesu kapena kuti ukaristiya. Ndiye achisale zimadachita maone madakaumbira kanthuko adakaumba mmene makhalira nkhokwe ijati mayika chimanga kumudzi. Ndiye akutero kuti thupi la Ambuye Yesu
ndi thupi limene chili chakudya cha uzimu. Ndi mmene timasungira chakudya timachisunga bwino kwambiri nkhokwe. Ndi ifeso nchali chimuno tidzizisunga koma mwadongosolo, tidzisunga mwaulemu moti ndi mmene zakhaliramo. Komanso mutati muone zosema zonse zimene zili muno kapena chizungu chake amati ma pattern zimene adajambula muno, zomwezo zimene zapitanso pa bokosi lawoli. Muona kuti bokosi lawolo ajambula zichiti mati ma pattern osiyana-siyana alongosola bwino ndimene ndithu kani zake zilili. Muona kuti ngakhale chithunzi cha Ambuye Yesu mmene chikuonekapo, zonsezo zikuonetsa luso limene achisale anali nalo. Komanso mukaona kudengako, mwina ngati tingaone kudengako tikuona tsekera adalizunguliza akutanthauza kuti mawu a Mulungu ali ngati munthu akatenga mwala kuponya m'madzi pamayenda mafunde amene amakaomba funde lina. Nde muone kuti tsekera iwe amene wafawe usanene kuti ine sindikuwuzana zimene ndamva ku chalichi na weka ayi. Akuti mawu a Mulungu ali ngati mwala ogwera pa madzi, ndi madzi aja amazungulira nkumakagunda madzi anzake, ndi mmene adapangira kupita mpaka kumeneko. Kutanthauza kuti zimene zili muno ndithu anapanga dongosolo labwino, ndipo adakapangiratu achisale kuti mchali chimuno azimayi azikhala kumanja kwangako, ndipo adayika ntchito za azimayi. Muona kuti dengu limene aliyikapo limene dengu limene liliponso apo. Ntchito zimene zinza azimayi, ntchito zonse za azimayi adazika khoma ili. Ndekuti dengu, kuseza chimanga, kusunga, kutunga madzi, kuphika sima, kukulungiza nyumba, zonsezo anazika mbali. Pamene tikapita khoma ilo anapangano mbali ya azibambo, moti sande iliyonse azibambo amakhala mbali imeneyo. Ndekuti nkhani yopita pa nyanja kukawedza somba ndi zina kapena kulima amanene kutsogola ndi azibambo, kusoka mphasa azibambo, milimo azibambo. Ndimene ndithu achisale anachitira. Koditu anachita zinthu zambiri. Ndipo nchali chimuno muli history imene ine mwamwayi ndinayeloweza ndili mwana sanayambenso kugwira ntchito pano, chifukwa achisale anali friendly, ndipo ine ndinali nawo pafupi kwambiri. Ndipo nthawi zonse ndikabwera ngakhale ndinasamuka kuti ndimakagwira ntchito kwina, koma wiki iliyonse ndikapeza mwayi ndimabwera kuno. Ndipo mawiki awiri apitawa tinali ndi mwambo timati Kungoni Cultural Festival, ndipo inuyo munabwera open day. Ineyo nthawi imene ankayambitsa mwambo menewu mchaka cha 2007 MC woyamba kapena kuti director of ceremonies ndali ine. Kuchokera 2007 mpaka zafika chaka chino cha 2024 ndakhala ndili ine ndemwe. Ndipo ine data kodi nanga sine ndachoka ndimagwira ntchito ku Lilongweku, akuti ife tufuna kuti iweyo ukhalebe wakuno. Moti mwambo uliwonse uchitika kuno udzipangabe iweyo. Nchifukwa chake ineyo anthu akuno moti ambiri sadziwanso kuti pena ndimakhala ku Lilongwe, amaonanga ndili konkuno chifukwa chakuti nyumba ili kuno, zonse zimapangira kuno. Komanso ndiye kuti chikhalidwe ichi sitichitaya kwambiri. Ife timaonetsetsa kuti chikhalidwe tisachitaye, chifukwa achisalewa amatiphunzitsa kuti munthu amene amadana ndi chikhalidwe zili ngati munthu amene akuyiwala mizu yake. Ndiye munthu amene akuyiwala mizu amakhala kuti sakudziwa kumene akuchokera. Tsono ngati munthu sukudziwa kumene kuchokera, sungadziwenso kumene kupita. Ndiye ukhala munthu osochera kwambiri. Ndi zimene amapanga achisale. Mwakambapo chinthu cha bwino kwa basi chokhuza chikhalidwe. Achisale amatha kukwanirisa kumbali ya chipembedzo, kumbali ya chikhalidwe. Mwina tingazilumikitsitse bwanji zimene afuna kuti tiphunzire chani, chifukwa pena mwina amaona ngati kuti ya chikhalidwe basi nzongoti tiyeni zipite uko, koma amalimbikitsa chikhalidwe kwina kuso mapempheronso. Samu ndikuuze komanso anthu ena amene mukuonera kaneme imene ya Times, ndikutsimikizireni izi. Achisale amanena kuti mukadzaona munthu wina wake oma kunamizana kuti ine ndimapanga za chitauni, mwana akayankhula chichewa kummenya mbama, mama anthu ambiri amatero m'manyumbamo, mwana kungoyankhula chichewa nyumba coffee atadze yankhula chizungu. Amanena kuti mukadzaona munthu wina wake m'Malawi muno amamenya mwana ifoto yankhula chichewa, mudzadza kuti mutu mwa munthu ameneyo muli utsamunda, akulamulidwa abe ndi azungu. Koma achisale amanena kuti udzipanga za chichewa, udzipanga zinthu zako chichewa, chikhalidwe chako, chiyawo, chitonga, chitumbuka, chilambya, chisena, zimenezo mudzizinyadira.
ndipo iwo amachita onena kuti mukadzaona munthu apanga zimenezozo dzadziwene kuti mutu wake siukoka. Moti nchifukwa chake ngati mukumbuka bwino mu 1965 akatolika anabweretsa ija amati synod kapena kuti second Vatican Council kumene adakambirana nkhani ya amati inculturation, Africanization of Christianity, kuti kodi chikhristu tingachilowetse bwanji mu mpingo. Kodi mutanthauza kuti azungu asanabwere makolo athu adali mbuli motedere sankadziwa zoti kuli mulungu, nanga nchifukwa chani nthawi imeneyo adatchula kuti mulunguyo nthawi imeneyo dzina lake adalitchuliratu kuti Namalenga, Chisumphi, Leza, chifukwa chani mayina amene wadalipo azungu asanabwere. Kutanthauza kuti chikhulupiriro makolo athu adali nacho kale, azungu adangobwera kudzatiuza kuti tizipanga izi, ifenso tichokerako timadziwa zoti kuli mulungu. Nde achisale amanena kuti musayiwale chikhalidwe cha makolo chifukwa choti mukudya dzoka zingira. Ifenso makolo ankadya dzoka zingira, nsatsi, mafuta asatsi, ankakazinga ntedza. Sono muone kuti azungu adangobweretsa kungokhala ngati kudzasala zako pena ndi pena, koma chikhalidwe chathu ndi chomwe chobe. Moti ife kuno kumuwa, ineyo ndakhalako pano pa Muwa Parish ngati chairman wa Parish Council. Ndikama lankhula muno church ngati chairman wa Parish Council kapena wa Church Council, fanambira ngati Church Council mpaka parish. Ndimachita kwauza anthu kuti tsono akhristu muli apa mapemphero alero tichita mwachidule chifukwa mudzimu muli maliro agule wankulu. Ndetonse tikakumane kuti kuno munthu kamapita kugule wankulu sakugwetsa m'masakramenti. Moti ngati kwina zimachitika ndiye kuti mentality ya anthu akumeneko adakali pa utsamunda, ati muchoke kuzanuzi mukachite za azungu. Ayi achisale amanena kuti ngati mudzaone munthu kayendi wa nsembe kayendi wa mpingo wina amati ukapita kuchikhalidwe takudula masakramenti, dziwani kuti munthu uyo ngwakuda kayendi wa nsembe kayendi mbusa iyeyo ngwakuda khunguli, koma ubongo wake akulamulidwabe ndi atsamunda. Chifukwa munthu sangakuletse kuchita zimene iweyo umachita zachikhalidwe. Nchifukwa chake kuno kumuwa ngakhala bishop anavomereza kuti titha kumachita zachikhalidwe. Moti mene achisala amafika kuno alandiridwa ndi magule osiyanasiyana kwalowetsa muno mchalichi. Moti mawaso mwambo wa misa ukhala okongoletsedwa ndi chikhalidwe. Zikhalidwe zambiri zichitika mawa ndipo apatsidwa mpata oti magule osiyanasiyana achitike mawa. Ifeyo kuno kumuwa Parish komanso dedza diocese ndife pachibale kwambiri ndi chikhalidwe, ndipo ngati padzapezeke wina otilekanitsa pakati pa ifeyo mpingo ndi chikhalidwe ndiye kuti ameneyo ngati ndi usembe kapena ubuso dzamuwawa kwambiri, chifukwa ife kuno chikhalidwe ndi chikhristu zimayendera limodzi, ndi feremu mchitseko. Nditudi mmene tikumaliza Robert ndi mafunso angozo ndimanena kuti angozo akuyankhula chichewa chabwino kwa basi, komanso achisale anali mwini chichewa. Zona munakamba poti miyambi tija amakamba miyambi yokuya kwambiri. Tiphunzirepo chani ngati Amalawi? Angozo amene achoka panowa Father Brendan O'Shea kwawo ndi ku Ireland, anabwera koyamba mdziko muno angozowa mchaka cha 1997. Ine ndili standard 7 ndipo ife ndameti nkaphunzitsa chichewa angozowa. Ndikukumbuka bwino nthawi ina tinkakambirana za mtengo wa mango. Mtengo wa mango ndi ankandifunsa ineyo 1997 angozowa kuti kodi mati chani ichi, ndiye tinkauza kuti mtengo obala mango. Mtengo mota maseke tikamakumbuyo ayi tinkauza kuti mtengo obala mango, koma kuti atchule kuti mtengo obala mango amayi panali ntchito pamango veka kuti mteko balaba mteko balaba ndi mpaka tinakoza kwakoza pano ndi awa kuyankhula chichewa bwinobwino. So angozo ndi amene adalowa ndithu m'malo mwabwino mwa achisale, chifukwa nawonso achisale amagona m'midzi, kugona pa bedi la matiresi amakana koma pankeka, moti misa zawo zimene amachita ndi zachikhalidwe ndithu, ndipo zilipo ma documentation alipo. Koma chachikulu nchakuti ngati iwowa asiya moyo wawo wachizungu, moyo wawo fuofu wa azungu ndikubwera madzakhala nafe, ndi ifeyo nchifukwa chani dzathuzi timadziona ngati zachikunja pamene dzathuzi ndi zabwino iwo adasiya zawo nkubwera kuno. Nanga mutanthauza kuti ife dzathu ndzachikunja chikhalidwe chawo ndi chabwino? Tonsefe ndi amodzi, tikuyenera kumayendera limodzi ngati anthu akhristu komanso Amalawi. Moti uthenga wanga kwa Amalawi ndi wakuti ngakhale mutakhala kuti munaphunzira, ngakhale kuti muli ndalama zambiri, ana anu mutha kuapititsa ku sukulu zodula, koma mukangowamenya mbama chifukwa kuti akuyankhula chichewa, inuyo mukulamulidwabe ndi atsamunda. Zimenezo ndiye titsindike pano.
mukulamulidwabe ndatsa munda. Chilemekezeni chikhalidwe chanu, chilemekezeni chichewa, chisena, chilomwe, chitumbuka, chilambya, chitonga. Adziyankhula chimenecho ndi identity yawo, kulikonso mene apite ID yawo ndi imeneyo. Ndithokoze kwa basi Robert Kalindiza kufotokoza ndithu bwinobwino ndipo mwamaliza pabwino kunena kuti tichilemekeze chikhalidwe chathu. Zimene zofunikira zimenezo kunena kuti iye munthu akamayankhula chichewa kakuyankhula chiyankhulo chakwawo sikuti ndiye kuti nzeru alibe. Koma ndiye kuti akulemekeza chikhalidwe. Kuyankhula chichewa si umbuli yani. Achifukwa ena ali ndi ubongo otero kuti ukamayankhula chichewa ati ndiwe mbuli. Ayi sitipanga chonchoyi. So pomaliza mwina ndingonenanso kuti kumbuyo kumuona kuti kula azimayi amayi amene akumasinthana. Kunoku muwa ngati parish ili ndi Mount Station 29. Parish ndino ya muwa. Mount Station 29 ndiye amene wabwera, ndiye amati ena akhala kuimba, ena akamwete madzi abwera, akhala kuimba chonchi mpaka mawa. Palibe kuyima ayi, ndimene zimachitikira moti amene wamuona kuti enawo panalibe anakamwete madzi abwera, ena so akubwera choncho mpaka mbe ndimene zikhalire kuno kumuwa parish. Ndinaona adi nthawi ina kuti amayi ena akutuluka, ena akulowa. Ndimafuna nzizifuzo mwina akupita kukagona ayi kuno kulira maliro ndi kumaliridwa ndithu moti amayi awa ndi olimba atilemu ndi mpaka mbe mpaka mawa, ndipo mawa mwawo naso alipo mpano mpaka maliro ayikidwe. Amene wenyimbo akuimbazi ayimba mpaka mawa. Kuno kulira kwa maliro kumaliridwa ndithu, ndipo chikhalidwe choterocho chidakasungidwa mpaka pano. Ndathokoza kwa basi Robert. Zikoma kwambiri. Zikoma kwa basi Robert Kalindiza ameneyo kutimalizira zonse. Ine nditi ndithokoze kwa basi amene anali Robert Kalindiza amene ndithu amatifotokozera ndithu satane wa zonse mmene zikhalire, komanso watipasa chithunzithunzi kuti mutchalichi muno zina mwa zinthu zimene tikuziona muno adachita zimenezi ndi Father Claude Buche. Ine ndithokoze kwa basi Henry Chulo amene nali naye pa kamera amene wati wongolera zonse kuti jambula, komanso ndithokoze abambo amene adatiyendesa kuno Harawa amene aonesesa kuti ife tifike kuno tibwere kuno kukungoni tikuonesereni kuti chikuchitika ndi chani, komanso kukumbusani kunena kuti mawa ndimene thupi la Father Claude Buche achisale likhale likulowa m'manda. Tikhale tikupasani zonse satane wa zonse mawa lino. Ine dzina langa ndi Sam Banda Junior, ndikufunireni usiku wopambana, koma tikuoneserani ndithu zina ndi zina kupasani pang'ono nyimbo zimene zikuimbidwa komanso chimene chikuchitika mu tchalichi muno. Aye, Santa Maria.